Ini spotnya lur, kita berburu burung tipusan alit putih. Spotnya di kanan kiri. Ada yang mendekat. Rezeki nggak kemana lur, dapat duit 5.000 pula. Lanjut lur, lanjut. Masih bisa lari. Ada lagi lur, lanjut. Masih kuat lur, masih kuat ya. Hasil akhir lur 2 poin, yang satu lagi tahu kemana larinya, nggak ketemu.